Hallo Chord, bhíonn seo ag bruma riad scéalta nuaíochta ormh ón Stáitteantaithe don éanú lá fichiid ní Eabhrac 2025. Nach mar a chuir siad anam an chomhlachta isteach sa fictiúr Lazarus. Ach nílis hagam an mai Eabhrac gceist don ghonólacht sin. Tugann an scéal seo le fios go bhfeirteach blianta dul thart. Sulla Nua Eabhrac a ghlóir domhanda árás. Tá ar caint faoi na hainmhachtaí in Nua Eabhrac a thugann speisialtacht, a thugann cáil faoi le don chathair. Agus is siad sin is cosúil is mó a thuigheas am le cneasú. Nílas agam cad faoi bhfuil tar a caint na hóstáin is dócha gnó na tarasóireachta smó is dócha. Well, sir an dálín. Tá focail eile teasta bheith gan me leis scéal chuir mé cuasaí ar susar feadh secondary seo. Nó ceann na fáhanla go bhfuil me déanaar seo nó nach bhfuil na focail ar bhár má hangam ar bhailim a bheith ar bhár má hangam. Tá ar caint sin seo faoi chugad na gultúr na Stáitteann. Tá sin term atá úsáid le breis agus fiche bliana. Sa nó sé cóthúr na cultúr na librálach éanaí cultúr na gomádach. Is mó tá gceist. Tugann lucht na deise le fios go bhfuil na librálaí ag scriosadh cultúrtha seo na Stáitteantaithe. Agus don na librálaí ag tuairt le fios nár-bhán don cultúr sin riamh gur chruthnúiste chuid Ronald Reagan agus Michael Landon, Little House on the Prairie. Nár-bhán don cultúr geal-chreic nach meánach mach fóbhailte go riamh. Nílas agam, ní rá mé an. Ach tan cultúr seo tharraingt isteach doras tosaí an tíanais agus críostathe gargóins go gafar na haglaisí a oscailt agus neamhchríostathe nó chríosta eile agus librálaí ag rá go bhfuil seo wadrógáin séireach a lehéad i dhéanamh éanaimseir an víris chrónaí. Idir. Sé mar a chonig dúna pictiúr sa fictiúr sin na Hispáin tá ceantarach a áirithe Nua Eabhrac agus tíad cóide bheith cead fan géad dúnta síos
agus si seo ceantracha a bhí bríomhar agus fúdrocht rá. Tá scéalann seo freisin faoi roiine tá tín san aimsir seo ach ní leis a grónvírus ach le tinne seile agus nach féidir leo córeáil ceart a áil nar gheall na beartas díon glasála agus sábháilteachta agus sláinteachas. Agus tugtar Patrick Carr Olivin Nolska Rutgers mar hampla hí hal se folle ige agus fuair se hánig ampú den tinnas seir a rá chemotherapy ag testal way ó ach agus fuil glan ach ní raibh san ainteach ar a bhfuil ná agus fuair a créitúir bheith bocht bás. Alla Smaile mun mar seo túrlings bhíse agus tá me úsáid a bháin mar tháinig mé ar sa bhucláir. Tá marga an hála imethe dúrlings bhíse. Tá an ola éirithe chó saoir sin go bhfuil díoltóirí ag íoc ceannaitheoirí chun an ola a thógáilmhaithe. Is cosúil go bhfuil Israel tar éis teach de rialtas nua. Seo tar éis míonaí fada, bliain fada gan rialtas ceart. Is cosúil gur háirí Benjamin Netanyahu agus Benny Gantz an chunsteach a bhí rompa agus go mbeidh siad a dul isteach a go rialtas le chéile ceart go leor. I dtéir an dálín tá líomhaintí léireachta agus camiléireachta chur le Benjamin Netanyahu agus is cosúil go mbeidh an chás cuairte sin ag leanach de raibh. Éireálathe don ggéirchéim tá chomhlacht éigin tar éis tionscadal nuálach ghlacha chocha chun éireálathe dhéanana in éon bhí bhaile ó dhíothra. Well, tá sagam is faoin bhile fórathinte seo a chua trí chógáil mheiric ceann. Tá feargar roiine gur hap a chomhlachtaí móra an deis airge do thógáil a bhí unanimous bheith á thabhairt do chomhlachtaí beaga. Tá Shake Shack ag tuairt an airge de thóg siad ar ais. Chua gealta éigin le bánaí in Nova Scotia le déanaí alba nua stócha agus mhara sé 9 díoch tumaint a bhaile go bailí ag marú daoine úpásach. Tá cuairt federálach tar éis a thabhairt le fios agus na bdéthúna ag argóint faoi fasaí
Cogadh Cultúrtha a Choraintín gás Choraintín rom chúiseacha ceachair. Broadway bocht, hí sé faoi mhorra. Bhí seoanna nua Goscailt seachtain, bhí ticéad díal praosan na iolmhór agus go toban puf chuidiú deire leis. OK. Michael Jordan tá sé gab ar a éireacht go pús. Sa sé rééis chlár documéideach nó srá telefíse documéideach le de episódán a dhéanana faoi féin. Go leor baidó íar má fan targad leige. Sirio Mattioni fór sé bás créitor. Fer slachtúr dóúil ba chosúile rá bhélan aige ba leis le circ bhélan mór le rá in Nua Eabhrac. Lán daun bailó díar Dennis Hayes atá beag go fóid is chosúil sé sinna deagran chéad ócáid do lán daun gníomhaí timpachta dar banam Dennis Hayes agus tá sé gearra spirid an lei sin ócású ahrú áide. Bailó díar. OK, sin iad na scéalta. Ní leon ochuil nuach an daoibh farias do chorá defid ar am inné. Ach gcuimhreacht é orid agus tá súile go maimmuid caint arís sa a bhhaid tógtaí go bogé.